Ti ho visto Com'è? Si Bello Alla viaggio Ehi, mica, sei ancora un po' acerbo Cerbo che ho No, non è che sono acerbo Ho il volante che mi scivola Ho le mani secche che mi scivola Ho un'altra trica Mettevo le mani fuori quando mi bagnavo le mani Mi scivola il volante La prossima volta ho l'originale Con le... Poi quella di Andria c'è sulle came Ci sale di giri di più La mia sta giù bassa Poi mi do a scaldare ancora Se ho un caffèone mattina magari Poi è meno ballerina la sua La mia figa Non trovi l'aria Ehi Ehi Voi Se ho un po' acerbo fa freddo è scuola di tanto e la tua? eh? scuola molto di più la tua? eh vedi che figa perché c'è le gomme invernali dietro c'è le chiodate un po' ti vedi qua quando parte, mica parte di testa quando è un piano che non è no, c'è c'è niente, figa lui ci riesce a fare la partita beh, mi si gira un po' è acqua un po' è acqua un po' è acqua un po' è acqua non, mi sto un po' è acqua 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 questa vita mi parte meno ma meglio Grazie a tutti.